PARAK KINA kanda dawan di bari jego kowe karam ne di nyoden di nyodi manyo kini nandu ko di kana kalau di kana weta serama ya mato panjang rambut inyo na magilo na magilo. Ya, selamat datang di sana nomor 3 jauh kondak dari bawah daki kendak terjalang. Mau diminta banyak-banyak sama di dalam kita duduk. Tetapi kita masih dapat. Sahabat Tyson dari meja belakang Bapak San bulu kabake nur dipapanjanglah kak sana boleh dulu sabok kabak ada itu inur ko kalau ndak ada kumis dia rancak sapoda syukurnya tapi kalau ada tumis ikut harap pandai banyak pun ini nur sana boleh dulu dari meja belakang. Tidak jadi kepada dua karena wajibnya pedagang dia yang agak sama lampu baterita bedoa dia ada tiap bonya koyan ada iyo pulo cupia iyo pulo awak kete salero gadang sakandang ayam dia dujo bayar sana di manyo oi ka sangka ujubatandang induk keseng dicarinya tanah di denai oleh bulu Abi lah sakato